dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti ari ti kabakiran. Saan idi an naurnos ti kabakiran obing. Kat ado nga ayop ti agaapa. Awan pa nagtutunos da. Saan ang magustuhan da ito'y ti Diyosa ti kabakiran? Kat inkadeng na amaadaan kuma dagiti ayop iti leader da. Nga iso ti maawagan iti ari. Iti maysa nga aldaw. Kat Siyak mananti baon ni Diyosa. Amang ipadanon kadagiti ayop iti mensahe na. Sapay nagadayo atayaban ti kabakiran. Agmalmalam at tumay tayabak. Sana bale, tanakadanon akmatan. Nabanogak. Agi na naakman iti daydi asang ati kayo. Ops! Anyan, nagpress ko dito eh. Iridap kon sapay. Total, nasa papaymat. Ay, talaga, laban-law ka kalagtayab. Saya ti Diyosa. Ay, Ngamay ka. Ay, panay ka matan. Mangkikitot ka mat. Oray mo lang ginunggon, to isa nga, nagbataya. Amok ngamin, atong galbong abaka. Ada napatag amin say nga umay mo'y danon kada kami. Saan ka di? Pilit. Amin sa hera ti Diyosa. Nalaing ka bakas. Mabaling ka di amamuan. Noon niya ti mensahem. Ibagam kanya kon. Tapno syakto mo na makamo. Agpili ni Diyosa, iti pagbalinan na nga ari diti kabakiran. Saanan amasapol nga agpilin ni Diyosa. Takasang-sang mon terumbang agbalin nga ari. Anya, Awan sa bali arumbang agbalin nga ari. No saan na siya? Apay ko na mga mina. apay, Kapo, tanalay nga. Nangatok ti IQ. Di ko na da, nga intelligent quotient ko. Amon ka di asyak ti kalalayngan, kadagiti amin nga ayop, dito'y kabakiran. o sige, idanon ko daytakan ni Diyosa. Tasi kalangan ti pilyan na agbalin nga ari. Agbalin ako nga ari. Naskat, amay pakamok kadagiti dadto mga ayop. Ti mensahe ni Diyosa. Telepante. Iso din na kainday ti sirok ti kayo. Asit ga. Gayam, elepante. Sino ka kadi? Imulagat mo dagita matam. Tapno makita no sino Nakatortoro ka. Kaya't ko ti agita. Masadutak amangimulagat kadagiti mata. Siya, tibilit. Amen sa hera ni Diyosa. Apay nga imay ka dito'y kabakiran. Tapno, umay ko ibaga. Ti mensahe ni Diyosa. Agpili ka no itagbalin nga ari diti kabakiran. Saan ka nga agpili? Agbambanog ka lang. Siya kon ti bagam apilyan ni Diyosa nga agbalin nga ari. Apay ko ma, asika ti pilyan na. Siya ti kadaklan nga ayop dito'y kabakiran. Saan ka di nga umdas, a kwalifikasyon ko day tatapno agbalin nga ari. Ayawan kanya. Pudno, asika ti kadakkalan. Ngam, di mo mat kayat ti bumangon. Nakainda ka matlat tadita. Ti ari, pagserbyan dagiti babaan na. Apay kumaanasken anagagat ti agbalin nga ari. No siyak ti agbalin nga ari, para baunak tulaeng.
amin abili na agtungpal. Mensahera abili, mangmangag na kadi. Ni Diyosa, kasarsarita na. Apay! Diyosa! Agawid ka pa ditoy. Taumay mo i-report dagiti impormasyon ana alam. Saan ko pa'y anasursur amin nga ayop dito'y kabakiran? Diyosa, manmano pa'y laang tinakasaritak. Agawid ka pa, tapno makainanaka. Amok anarigat ti papaaramid ko kan ka. Jakmat kayat amarigatan ka iti kastaunay. Matungpal! Diyosa, agawid ak, itamat laang. Amin dagiti nakasaritam ije kabakiran, kat kayat dati agbalin nga ari. Wen, Diyosa, ni Bakas, kunana, isu ka no ti rombang agbalin nga ari, ta isu ti kalaingan. Ngimat elepante, uray no nasadot, kayat namat ti agbalin nga ari, ta isu ka no ti kadakkelan, kadagiti amin nga ayop. Ken, Diyosa, mabalin ka dimat, nga ipresentar ko to'y bagik, nga agbalin, amang idaulo, iti kabakiran. Anya? Namabalin, asyak tagbalin, aray na. Arabaap ko, asukatak, iti green a color, dagiti kay kayo iti kabakiran. Pagbalin nag-aping amin nga glawlaw, tapno mas naragragsak. No siyak tupay tagbalin aray na. Papedicurak amin nga ayop, tapno napintas da abuyaan. Bilit. Nasaya at sa numapan ka pala ang aginana. Nabannog ka. Iso adi mo amuti ibagbagam. Ha? Ingkan aginana. Tapno ituloy mo tumanan timapan ijay kabakiran. Kasta unay manan ti panaglingat kon. Gapoy ti panagtaytayab ko. Aginanaak man pa'y ijay abato. At nga tatanom, amabalin ko nga inuman ijay. Ay, naglawa ti karayan ditoy. Inak man uminom. Talaga makain inumak. Naglamis ti danom. Ituloy kong tagtayab. Ay! Jakmat! May katandag iti sakak, iti pitak. Nailumluman. Ay! Kasano nga makaaunak dito'y kapitakan? Jak makasalitan dagiti daddo mga ayop. Jesus! Nagdakkel ha buaya. Ay! Aguri ka, buaya! Dilak ka na! Pangasip! Napisina na kayo sa anak-anang naman. Eh, dinggan pa isa kag nga. Siya timbaon ti Diyosa. O may kuy baga kada kayo. Ngagpilpili tagbalin nga ari. Ay ka, tinabayak mo inururay. Sa kirumbang apilyan ng agbalin arena. Apay kumasi katipilyan na kat kanan nakmat. Rumbang anaturat yang balin amang idaulo. Katsyak doy ko. Tagbot-bot ngandak. Kaputauray asiro. Mabalin ko kanon agraman sika. Tolong Waya. Leon! Saan mo mabalinakanhan ti mensahera ti Diyosa? Sino ka amang diktar kanya kiti kaya't kung aramido Pumanaw ka dito'y buaya. Pumaraw ka itamot lang. Dan tumatlahal daw bulon ang kita tanto. Leon! Agyaman akkan ka!
anak. Ala, tulungan ka. Makaaon di ta na kay lumlumam agayong-gayong. Agya manak. Ay, imbag man, tama nagtulong ka yun. Di nakminaybayan. Mala, ingatom day tamay sa sakam, tapno makaaon kaditan. Aday ta? Oh, Atakon! ala, mabalin mon ti pumanaw bilit. Kaday to'y titandaanam. Nuadamanan ayo pamang dangran kan ka. Ayapan naklaang. Amom ka di. Nga agbirbirok ni Diyos ay ti pagbalinan na nga ari di kabakiran. Sapay kuma. Tamabirukam ti agbaling nga ari. Ado dagiti makayat amang idaulo. Ngamdida kabailan. Dakkel a responsibilidad ti panagbalin a Pangulo. Saan akas karina? Pud na day talyon. Nasken a pagrukbaban. Dagiti adda iti babaen na ti agbalin nga ari. Nakapili ka din ti Diyosa. Iti pagbalinan na nga, ari, bilik. Mapan ko pailay, isabmitar kan ko na dagiti dadto maapagpilyan na. Di mo liplip bakit tinagan ko. Kat no siyak ti pilyon na. Siyak to, ti agbali na kalaingan nga, ari. Juan, isabmitar ko tinagan mo. Gapo iti kinalain kan bilag ko. No siyak to ti ari. Kukwak to ti amin na kinabaknang iti kabakiran. Agrukbab to kanyak, dagiti amin nga ayop. Kabasitan man, naging ga, iti kadaklan. Labasan ka manan diti pagin inanaam, elepante. Lumabas ka laang bilit. Idi mo na nakita ka, nakailad ka. Ita, nakailad ka latta. Dagdagsen nga ron ti bagik o bumangon. Ado nga mintikinan ko aroot. Day talag palpalok magmatar aramidem. Ti agbalin nga ari. Ketrubeng analukmag. Anyalaangan ti maibaga dagiti iturayan na. No nakotong. Ala, panawan ka pa'y nga rod ditoy. Mapanakon itayan ni Diyosa. Nasken ama kapilin, itagbalin nga ari. Marikrik na asya ti pagbalinan na nga ari. Siyak to ti pagrukbaban dagiti amin nga ayop ditoy. Kaya't kulaan ti uminom di takarayan apag nanaedam, buaya. Ngam nakabantay ka matlatta, anak nga dita. Kasano nga rod, ama kainoma? Abay, kagutom na. Gaputamok akayat nakakanan. Sa anak man langan nga uminom. Ngamin, kanan nakmat. Saan taa talaga mabalintag gayam, buaya? Ngamin, kanan nakmat. Narigat ti agpili iti agbalin nga ari. Talaga anarigat, Diyosa. Ngam, adakan ka ti amin abilag nga agpili. Sige bilit. Ingkan aginana. Tasyakon ti mangadal kadagiti inted mo a pangibasarak iti panagpilik. Kat no makapili ak, siyak a mismo ti bumaba iti kabakiran. Tapno ited ko ti trono iti mapilik nga ari. Apay akila at alimawag ti langit. Amok no apay. Siyak ti mangsongbat, iti dayta. Tasyak ti kalaingan. Kasla da mensahe ti Diyosa kada tayo amin. Nalabit nga dan napili na ngagbalin nga ari. Agbalinak mutlaangan nga ari. Siyak tagbalin nga ari. Apay kumasikay lipante. Kat nagsadot ka.
Sakdarumbang agbalin aray na. Makapagigtot ka mo't si kabuaya. At nakalagayam dita. Anaway niya ni buaya. Tadi, kaya't nakasikbalay. Agtal na ka, buhaya. Kanda kayo amin nga dito'y kabakiran. Agtal na kayo. Taykan tayo iti gundaway ni Diyosa. Isudaitan, agturungan dito'y ayan tayo amin. Agdumog tayo amin. Kas pa nang ipakita tayo, iti respeto tayo iti Diyosa. Bimabaak dito'y kabakiran. Tapno itad ko ti trono iti napilik nga ari iti kabakiran. Sino ka di tinapiliw? Napataga Diyosa. Siyak ti amok ka. Siyak day ka. Tinapilik nga agbalin nga ari. Kat nilyon. Anya? Apayan nilyon? Apayan nila. Apay asana siyak, Diyosa. Siyak ti kadakkelan. Saan asika ti pinilik? Uray pa'y sika ti kadakkelan. Gaputa na sadot ka. Jak kayat ati agbalin nga ari kat sadot. Apaya saan na siya? Diyosa. Siya, ti kalayngan. Saan mo't asika ti pinilik bakas? Gaputa na lastog ka. Ad-ado ti saom, ngam ti aramid mo. Ti agbalin nga ari, katay napakumbaba. Apay asana siya ti Piliam Diyosa. Ado ti mabutang kanyak, gapo ka dagiti dadakal kan natadam ang ipan ko. Si Kabuaya, makanlaang ti adda di ta panunot mo. Jak kayat ati agbalin nga ari, kat kanan na amin apasurot na. Iso asika, Leon, tinapilik, tanabilag ti saong. Agyaman ak iti panagtalag mo, Diyosa. Si papakumbabaak amangawat iti dayta a responsibilidad. Tunggal maysa nga ayop iti kabakiran ubing, kat kayat da nga isuda ti agturay. Ngam nilyon ti pinil iti Diyosa, gapo ta iso ti napakumbaba kadakwada amin. Kan iso ti maikari. Sipod idin kan aging ga ita, iso ti mabigbigbig nga ari ti kabakiran. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.